Komið sælir á andu góður og verið velkomnir í frétt og umræðu þáttinn 21 á þessum ágæta degi. Við ætlum helga þennan þátt einu málefni og rifja upp 10 ára sögu bestaflokksins sem var einmitt stofnaður þetta leyti fyrir áratug og þessi flokkur breytti miklu í íslenskri pólitík bæði hér heima sum sé og víða heim allan. En hjá mér eru Jón Gunnar, fyrirverandi borgarstjóri og oddviti bestaflokksins og Otta Proppe sem við vorum að rifja upp varst sennilega í þriða sæti. Sennilega. Aðeins fara að fenna yfir þetta. Já. Við skulum bara hafa það þriða sæti. Förum aðeins yfir þessa miklu sögu og byrjum bara á hugmyndinni og förum svo út í heim að lokum og spáum í það hvað áhrifu þetta hefur haft á svona alþjóðapólitík. En við erum að tala á að giska sturlaðan tíma áramótin 2009-2010 þegar að besti flokkurinn verður til og býður svo fram og fær yfir 34% atkvæða takk fyrir meira en sjálfstæðarflokkurinn í þessum kosningum eftir mjög undarlegt kjörtímabil þar á undan þegar skipta var fjóra borgarstjóra eða svo og alls konar senur kom upp í ráðhúsinu í Reykjavík. En Jón, byrjum við þér. Hvar og hvenær fæddist hugmyndin sjálf? Sko, þetta var náttúrulega eins og þú segir, þetta var rosa tjúllaður tími og ég var nú búin að, pabbi minn lá þarna banaleguna í hápunkti hrunsins og hann var að segja sko á dánarbeði sínu sko, hann var náttúrulega fannst ógeðslega leiðinlegt að skilja við bara í þessu ástandi. Aha. Og hann sagði þið verðið að gera eitthvað unga fólkið, já pabbi minn, og lofaðu mér því, já, skal lofaðu því pabbi minn, og sama tíma var ég að skrifa leikrit í Borgarleikhúsinu og maður var einhvern veginn bara inn í þessari hringiðu hrunsins. Það var verið að kenna það var að koma update á einhverju sem maður skildi ekki, svona fjármála eitthvað. Og ofboðslega reiði í samfélaginu. Alveg rosalega reiði, tortryggni og líka bara óöryggi. Þannig að fólk vissi ekkert hvað væri að fara að gerast og ég var á þessum tíma leikskáld Borgarleikhússins. Ég var með uppistand í landnámssetrinu í Borgarnesi og ég var bara mikið að tala um þetta. Og svo í þættinum Tvíhöfða þar ræddum ég og Sigurjón þetta. Og ég sagði ég myndi bara stofna flokk það var ég alveg getur ekki verið svo mikið mál. Ekkert vitlausar en hvað annað. Nei. Það er ekkert vitlausar en hvað annað og við varum að ræða þetta. Og síðan kom ég og sagði, pæli þessi með hann flokk sem ég var að stofna. Ég var að kalla hann töff-flokkinn. Og bara gerum það sem töff. Og Sigurjón sagði eitthvað, já, en þú ert bara ekki töff, Jón. Það er... en það verður að vera eitthvað svona eitthvað grípandi sem fólk kýs. Og þá datt mér í hug, hvað með besti flokkur, það er bara best. Skilu, ég var náttúrulega búin að vera að vinna í auglýsingabransanum, það sem að má aldrei segja að þetta sé best. Nei. En nú má ég þetta er ekki auglýsing, þetta er bara flokkur. Þannig að besti flokkurinn, bara betri en allir aðrir. Óttar, hann hringir í þig kannski nokkrum dögum seinna og ber undir því þessa að þér virðist fáránlegu hugmynd. Já, bæði og Manstu orðalagið? Já, eins og ég man það ég er að stofna flokk myndi þú nenn að vera með og eitthvað. Og við erum búin að þekkjast mjög lengi, þannig að ég spurði eina spurningin var bara, er þetta nokkuð eitthvað flipp, Jón? Nei, alls ekki flipp, alls ekki neitt, Hvernig var það þarna? Þetta er anarkosúrrealismi. Já. Anarkosúrrealismi. Já. Ég náttúrulega bara auðvitað, sagði já. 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 En svo þróaðist þetta auðvitað. Við held að það hafði ekki verið fyrir eftir kosninguna, svona við áttuðum okkur á því að það væri kannski meiri alvara í heiminu, eftir en að gerum okkur grein fyrir. Og inn í ráðhúsinu þá fórum við síðan að vinna eins og fólk gerir. Og þá var til þessi, hvað er þetta, lýsingarorð, sagnorð, að besta hluti. Já. Og það voru ekkert síður embættismenn sem notuðu þetta hugtæk alveg hægri vinstri. Það var besta þetta. En stefnumálin, voru þau einhver í byrjun?
Þau voru sko mestuleiti í byrjun var þetta svona bull eða einhverjir svona skemmtilegir frasar eins og áfram alls konar. Aha, og eitthvað fyrir alla. Eitthvað fyrir alla. Guð blessi alls konar, notaðum alls konar rosa mikið. Alls konar, já. Og hérna, og orðið alls konar hefur reyndar svolítið fest sí sessi eftir þetta sko. Akkurat. Hérna, og fólk er að tala við viljum alls konar og hérna. Og ég var einu orði. Orðað einu orði, sko. Og hérna, sko, ég var náttúrulega voða upptekinn af, sko, manifesto í surrealismans og, og hérna, og var svolítið að fylgja ráðum André Breton í manifesto í surrealismans, hvernig maður á að sem sagt, öðlast hylli líðsins. Og mæta á svona kostninga vökur og svona kappræður eða pallborðsumræður. Og mest af því sem ég sagði þar var náttúrulega bara bull, sko. Og ég var eitthvað að segja, já, Geir Hallgrímsson sagði við mig þegar ég var ungur strákur og hann sagði, Jón, ég hef trú á þér og eitthvað svona. Ég var bara eitthvað svona, og fólk var upp í því, hérna, bara eitthvað svona ljúga, eitthvað svona. Og ég sagði, þú veist, hérna, að einhvað fólk í útlöndum hefði hringt í mig og sagt, nú er þinn tími kominn, Jón, og eitthvað svona. Allt var það bull. Allt bull, bara á, hérna, mér varst það rosa gaman, sko. En rifjum aðeins upp þessa tíma, sko, vegna þess að þetta eru gríðarlega umskipti í pólitíkinn sem eru að verða þarna á þessum tíma og ég ætla að fara, sko, 30 ára aftur í tíma, til 1990, þegar ég var í kosningarsjónvarpi Stöðvar 2 og tók á móti Davíð Oddssyni á Hótel Sögu, hafa með við 60% fylgi. Sjálfstæðarflokkurinn átti borgina með húð og hári, ef svo má segja. Svo kemur þetta ár 1994 þegar Reykjavíkurlistinn nær svona yfirráðum yfir borginni og urðu mikil kaflaskil og þetta hafði vist meðlítið orðið líka til 1978 til 82, en gott og vel, sjálfstæðarflokkurinn hafði átt borginna með yfirbörðum í mjög langan tíma, heilu mannsaldrana ef svo má segja. Svo kemur hrunið og sko, það verður þessi ofboðslega breyting, það er svona í rauninni bara gólfinu kippt undan fólki ef svo má segja, það hangir lausu lofti. Áttu þið von á að þessi brandari myndi ganga upp áttan vegna þess að það var ekkert á vísan að róa, menn vissu ekkert sko hvernig viðbrögðin í samfélaginu gætu orðið kæruleysislega, gætu orðið afkáraleg, absúrd. Sko, hvernig slásuði þjóðina? Ég held að við höfum nú sko, eins og ég segi, framan af kannski ekkert verið að lesa hann neitt ósvarlega mikið. Þetta er kannski bara dálítið verið að spila svona það sem okkur fannst viðeigandi leikrit. Ætluðu bara að halda brandararnum áfram? Já, brandara og brandara, sko, en svona viðeigandi leikrit og sem að bara auðvitað ákveðin sko komment á þvæluna sem var búið að vera í gangi. Ég meina fjórir borgarstjórar á þarna einu kjörtímabili fram og til baka, allir einhvern veginn að lofa upp ermina á sér. Og svíkja. Já, svíkja eða bara hreinlega, ég veit ekki hvað, hugla og bulla að því er fólki fannst. Og náttúrulega hrunið, eftir hrunið, það náttúrulega erum við alveg eins og almenningur. Bara hérna, hvað er að gera, hvað er þetta lið að gera? Já. Þannig að fyrir okkur var þetta bara, bulli var eiginlega eina gáulega svarið. Já, en funduðu fyrir sko gjaldþrótti stjórnmálana, funduðu fyrir sko fyrirlitningu fólks á hefðbundnu stjórnmálum? Já, við fundum það og við hérna, og það, þú veist, ég átti hluta því sjálfur, sko. Ég hélt einhvern veginn, ég ímyndaði mér bara stjórnmálafólk á Íslandi, þetta er bara fyllibyttur, hún sagði. Þetta er bara fólk sem er bara, þú veist, út úr dópaði eitthvað. Það er bara, hérna, sko, af því að bara bullið var svo gríðarlega mikið. Og hérna, en sko, og síðan var líka, sko, það var svo mikil reiði. Þú veist, maður var náttúrulega, og það snerti mig og eins og marga aðra Íslendinga, skilur, að ég og fólk með tengd var að missa allt sitt. Ég meina, tengdafóreldrar mínir mistu bara allt sitt, skilur, og en höfðu í rauninni fyllt ráðleggingum þeirra sem töldu sig færa að veita ráð og kallar sér frá eitthvað. Já, og hérna, auðvitað var svona, þetta var persónlegt líka, skilur. Þetta var bara svona, þú veist, og mig langaði líka einhvern veginn og einhvern hátt, sko.
langaði mig til þess að fara bara inn í þessa hringið í staðinn fyrir að standa bara fyrir utan hana og kommenta, þú veist, og segja eitthvað fyndið þetta eða eitthvað svona. Mér langaði bara labba þarna inn og bara skoða þetta. Mér langaði til að horfa á, bara tala við þetta fólk og hérna, þannig að þetta var, þú veist, öllu gríni fylgir einhver alvara. Það er bara, þetta var grín en þetta var líka alvara. En sko, hvenær áttaði þú þig á því óttar að þetta væri ekki bara grínið eitt, það væri alvara bakvið vegna þess að þið fengu fljúgandi start í könnunum. Já, bæði og sko, fyrsta könnunum var hvað, 3%? Já, 9%. Já, eða þegar leið á sko, þá var þetta orðið mikil alvara á bakvið þetta og ég meina, það bjóst engin við þeir fengu 6 borgarfulltrúa 15 yfir 34% atkvæða. Já, það var einhver punktur sko. Já. Ég man eftir því þegar við fengum fyrstu skoðana könnuna 1,9% eða eitthvað, svo Jón fór beint í sjónvarpið og lýst yfir sigri aldrei áður og eitthvað svona. En eitthvað gerðist í hann og við fórum að finna líka fyrir því að við fórum náttúrulega bara, þú veist, að mæta á fundi og hitta fólk og ræða málinu einhvern veginn og fólk var svona, maður hugsaði, já, veitu, fólk er að sjá eitthvað í þessari vitleysu og maður sá það líka stundum að, þú veist, Jón kom með einhverja brandara, hann náði að róa líka niður þegar þessa miklu reiði og einhvern veginn bara svona sýnum að þetta er mannlegt. Já. En af hverju heldur að fólk hafi kosið ykkur? Heldur að sé ykkur ein ástæða? Er það uppgefin á stjórnmálunum eða þetta bæði, lost sem þjóðin var í? Nei, það er bæði það en það er líka bara það að ég held að fólk hefur séð í Jóni og kannski hópnum. Þarna var bara einlægt fólk sem hafði staðið sér ágætlega í því sem hafði verið að gera og var bara einlægt að reyna að gera sitt besta. Já, og ég held að það hafi vegið miklu þyngra heldur en þetta tal sko sko óánægju atkvæði. Ég finnst ekki endilega að sko það getur verið að einhverjum hluta, þú veist, fólk óánægt með bara hefðbundin stjórnmál og augljóslega vildi fólk kjósa eitthvað annað. Já. En ég held að það hafi verið meira af gleði en óánægju. Og þá allmest kom okkur mjög mikið á óvart þarna á kosningaskrifstofun okkar. Það kom allmest mjög mikið af komu oft svona miðaldra menn sem sögðu ég hef alltaf verið í sjálfstæðisflokknum og ég bara alltaf kosi sjálfstæðisflokkinn en núna ætla ég að hætta því og ætla að kjósa ykkur. Og eitthvað svona, mann fannst það svo skrítið mér að ég hafði búist við þetta væri svona unga, flippaða, vinstrisinnaða fólkið eitthvað sem myndi vera svona. Þetta var öll flóran. Þetta var öll flóran kannski bara. Já, það kom bara furðulegasta fólk. Mikið, mér fannst þessi típa, sko, þessi svona miðaldra íhaldsami sjálfstæðismaður sem að alltaf kosi sjálfstæðisflokkinn sagði nei, en ég ætla ekki að kjósa minn flokk núna, ég ætla að kjósa ykkur og eitthvað svona, ok, og bara, og hérna. En óttar, hvernig var kosninganóttin, sko, þú áttar þig allt inni á því að þú ert orðinn borgarfulltrúi og þessi maður hérna er orðinn borgarstjóri, ég meina, fannst þér þetta sko absúrt, helst þú væri að vakna einhverjum furðulegum draumi? Já, bæði og, sko, þetta var nú svona lengri draumur en ein nótt, sko. Ég held að kannski mánuði fyrir eða eitthvað svo liðið, þá hittust við allt, við vorum búin að ná að safna saman vinum og kunningjum til þess að setja fram lista og kynbætan og fá einhverjar plata, einhverjar konur til þess að vera á listanum með okkur sem gekk nú ekkit vel framan af. Og síðan fórum við að fá þessar skoðanakannanir, sko. Ég man nú alltaf viku fyrir kosningar að þá fáum við skoðanakönnunum að við séum með hreinan meirihluta. Og þá þurftum við að fara að fletta upp á listanum hver væri í efstu áttasætum og hringja í þau. Heyrðu, þú veist kannski orðin borgar þessu. Hvað er það? Er það á Alþingi? Og það var dálítið svona móment, sko. En þá líka vorum við búin að taka dálítið held í samtali líka en það fólk er að sjá eitthvað hérna, come on, þetta er ekki bara brandari, við þurfum að standa undir stóðorðum. En Jón, hvernig var að gangi inn í ráðhúsin sem borgarstjóri? Sko, hvernig tókum við þér? Fórum inn í felur eða sko, urðum fýttir í framan? Sko, það var náttúrulega taugatitringur í embættismannakerfi borgarinnar þegar það var ljóst að ég, Jón Gnarr, væri að vera næsti borgarstjóri Reykjavíkur. Það var hringt í mig, skrifstofustjóri skrifstofuborgarstjóra hringt í mig og óskaði mig til hamingju og bara já, takk fyrir það og svo sagði hún
þú eru nú ekki settur í embætti fyrir en eftir einhverja vikur en ef þú vilt þá eru þeir velkomið að koma hérna til að skoða skrifstofuna. Og ég var alveg bara skrifstofu, ég hef nú séð skrifstofur, ég þarf ekki að skoða. Ég myndi að þetta svona herbergi með skrifborði og tölvu og stórum síma og eitthvað svona, kannski pottaplöntu eða eitthvað. Og ég sagði, nei, það alveg óþar, ég sé þetta bara í kemurna. Já, ok, sagði hann, bara gott og vel, en ég veit að það allir hérna mjög spenntir að hitta þig. Og ég var bara, ok, fleira fólk að þú skrifstofunni. Ég vissi ekki þetta væri alveg heil hæð þarna í ráðhúsinu, sko. Og þarna vann fjöldi fólk, sko, og það var náttúrulega, þú veist, fólk var bara... Óörugt? Óörugt og bara þegar við mættum þarna, sko, þetta var náttúrulega samansafn af ofsalega svona einkennilegu fólki. Og nýjar típur, sko. Og ég man alltaf eftir í, það var, hérna, ég held að það verið kona mín sem sagði mig frá því, hún var í sundi, satt í, hérna, heitapottinum og þá var verið að ræða bestaflokkinn og Jón Gnarr og hann að bjóða sig fram og hérna, og þá var ein kona, einhver fullorðin kona sem var að segja, já, mér líst bara vel á þau og hérna, og eins og hann, þarna, Óttar Proppe, hérna, maðurinn sko lítur út eins og fáviti en talar alltaf eins og einhver spekingur. Og hérna, þannig að þú veist, við komum náttúrulega úr einhverju algjöri annari átt, sko. Og hérna, en ekkert, þú veist, ég meina, við erum öll bara þekkt af góðu, sko. En eitthvað gekk vel, ég meina, þetta var orðin eins og smurð vel eftir nokkra vikur. Já, við náttúrulega höfðum, sko, við höfðum margt með okkur. Og ég segi, sko, við vorum ekki búin að lofa bjarminn á okkur. Við vorum ekki ábyrg fyrir alls konar ruglir sem við þurfum að taka við. Nei, við höfum aldrei komið upp í Orkuveitu áður þegar við komum þangað í vistaskipti. Það var ógleymanlegu fundur. Það er margt fyrir ógleymanlegu fundur. En það er alls konar svona. Og svo vorum við líka bara eins og ég segi, bara svona þokkalega vel gerð við erum vönd því að þurfa að eiga samskipti, halda saman, þú veist, vinna saman í hljómsveitum, það er miklu erfiðara heldur en að vinna með einhverjum embættismönnum, segi ég. Og hérna, við kunnum bara svona hluti, ég meina það var einhver sem hafði það á orðið, sko, hann hefði aldrei áður séð, sko, pólitíkus að standa upp eftir fundi og fara fram með bollana sína og vaska þú upp. Og við vorum bara, þú veist, bara svona góði... Þið voru þar? Já, við vorum bara góði krakkar, skilja, að reyna að gera okkar besta. Og það er, við getum alveg talað við embættismenn eins og hver annar en að tala allir sömu íslenskunum, sko. Gott að velja, skulum gera þið stuttli og að því loknu skulum við velta aðeins fyrir okkur áhrifum bestaflokksins á pólitíkina hér innanlands annars vegar og út í heimi hins vegar, eftir augnablik. Ferðast tímann, hvert myndirðu fara? Þitt eigið leikrit 2, tímaferðalag, frumsýnt 14. febrúar. Tryggðu þér meða á stórskemmtilegt og spennandi leikhúsævintýri á leikhúsið.is. Þjóðleikhúsið, leikhúsið þitt. Netto, svartabeltið í sparnaði. Mannakorn í Háskólabíói síðasta vetrardag. Nánar inn á tix.is/mannakorn. Ertu að leita fasteign í Hveragerði? Byr fasteignasala, byrfasteign.is. Vetra Sol Sangyong. Skínandi tilboð á fjórhjóladrifnum Rexton, Corando og Tivoli. Bílabóð Benna, benni.is. Áralöng reynsla í fasteignarekstri og rekstri atvinnuhúsnæðis. Eignaumsjón.is. Fyndu þína drauma eign á Spáni. Velkomin á opin kynningarfund til okkar í Ármúla 4-6, sunnudaginn 23. febrúar klukkan 12-17. Þú ert í góðum höndum hjá okkur. Spánaregnir.is. Komið sælir áhendur á nýjaleik þegar að horfa á frétta og umræða þáttinn 21 á þessum ágæta degi og við erum að rifja upp 10 ára sögu bestaflokksins sem, vel að merkja, hreppti 6 borgarfulltrúa fyrir 10 árum áratug og náði miklu fylgi
yfir 34% fylgi og bustaði borgina ef svo má segja og breytti pólitíkinni hér heima og erlendis. Við erum búin að rifja upp aðdragandann að stofnun flokksins og þegar hann hélt innreið sína inn í ráðhúsið mörgum til hrellingar og nokkur hvít andlit sem blastu þar við þegar Jón Gnarr nýr borgarstjóri kom inn í ráðhúsið við tjörnina og Óttar Proppi og fleira gott fólk sem tók sér til og byrjaði að þvo kaffibollana sína eftir fundi sem var nýlunda í ráðhúsinu. En Óttar, þú hefur líka setið á þingi. Já. Og sko, þegar horfir 10 ára aftur í tíman og horfir á þennan tíma í samhengi, hver breytingin á pólitíkinna vegna þess að sko, besti flokkurinn náði þessum ótrúlega árangri og hristi upp í samfélags- og þjóðmála umræðinu hér heldur betur. Áhrifin eru augljós. Hver eru þau að þínum öll? Sko, ég held að sé nú kannski aðalega þetta uppbrot. Já. Og sko, það var talað að hefði verið mikil reiði og mikil svona vantraust út í pólitíkina þarna fyrsta til hrunið. Og það hefur í raun og verið voða lítið breyst. Já. Við sjáum sko að þær tölur eru traust á stjórnmálum eða bara á svipnum stað. Já. Og þessi klassíski fjórflokkur, fimmflokkur eða hvað hann hét, þetta gamla stjórnmálakerfi sem að í raun og veru hafði ráðið öllu fram að þessu, að það er að mörguleiti sprungið. Það er alveg hægt að segja þessi einhverjar fylkingar hér og fylkingar þar eða eitthvað, en það er miklu meira flot og ég held að þessi miklu, bara orðin minni hluti, mikill minni hluti kjósenda sem fastur og kýs alltaf sinn flokk. Og það er svona stóra breytingin, sko, fasta fylgið er ekki eins fast og var. Nei, og lífið í pólitík er orðið allt öðruvís og miklu meira fljótandi líka held ég, og ég held að það sé á sumunni til góðs. Það er miklu eðlilegra að það komi detti fólk inn, gerir sitt besta í einhvern smá tíma og fara svo jafnvel sjálfviljugt út aftur. En svo er það líka þessi samfélagsbreyting sem að tók rækilega eftir að Íslendingurinn sem var vanur því að sko, bera harmsinni hljóði, halda á höfðinu niður í kjöldu sér ef það kom eitthvað áfall fyrir hann, hann reis bara upp, fór að mótmæla, vikum saman, mánuðum saman, árum saman. Allt í henni var Íslendingurinn sem hafði aldrei verið góðum mótmælandi orðinn mótmælandi. Já, já. Orðinn virkur í sko þess konar pólitík. Það er mikil breyting. Já. Fólk svona þú veist, búsáhaldabyltingin var náttúrulega alveg bara stór merkilegt fyrirbæri í sko lýðræðis sögunni. Já. Og var að ákveðnu leiti líka svona grunnur sem að við komum upp úr sko. Sem var eitthvað í rauninni svolítið svona friðsamlegt eða svona non-violent take. Þetta er uppbyggilegt sko. Málefnilegt. Já. Og þannig að ég en sko eftir þessi 4 ár sko ég var alveg gjörsamlega búinn á því sko. Og ég held ég hafi verið með bara sko áfallastreituröskun sko eftir þetta. Kom aldrei til greina að halda áfram? Nei, ekki í mínum huga. Þetta var bara búið? Já, mér fannst ég bara vera að taka ábyrgð á einhverju sem ég hafði sem sagt startað og ég þurfti að sitja þennan tíma og ég kallaði það sem sagt ég væri afplána tíma í stjórnum. Það er að sýna okkur klukkuna. Já. Ég var að tæka niður. Ég var með svona í iPadinu mínu svona countdown to event. Langaði þið að losna? Oft. Sko, stundum var náttúrulega gaman, stundum var þetta skemmtilegt, en stundum var þetta líka alveg ofboðslega leiðilegt. En glöggt er gestsaugað, hvað sagði útlendingurinn, erlendi fréttamaðurinn, fræðimaðurinn um þetta framtak ykkar? Sko, hversu merkilegt fannst honum það? Besti flokkurinn, það var eitt sem kom mér mjög á óvart, sko, að frétti, að þetta myndi vekja einhverja athygli sem sagt í útlöndum. En sem sagt, það voru skrifaðar greinar í erlend stórblöð um besta flokkinn og það sem hefði gerst hérna.
Og síðan sem sagt sko í akademíunni líka sem sagt þeir sem eru virkilega stúdera stjórnmálafræði og svona fór að skrifa þetta. Og hérna og þetta sem sagt það fór að rísa upp flokkar víða heim sem að sögðust inspíreraðir af, af besta flokk. Það ennþá að gerast. Ég meina síðast þarna í Úkraínu þegar að Zelensky verður forseti hann hefur sagt að beinum orðum að, að það hafi verið sem sagt, þetta með besta flokkin sem hafi inspírerað hann til þess að skipta sér af, af innanríkismálum í Úkraínu. Þannig að, að sko, og það sem er svo merkilegt líka við sko besta flokkin sem svona einhvert flip framboð yfirleitt flip framboð sem ná einhverju kosningu þau liðast sundur eftir kosningar, fólk bara er ekki tilbúið að takast á verkefni en af þessum sko sex manns sem voru kosnir hérna inn það hætti engin, Nei. Við skiluðum öll bara því sem að sko það var enginn sem gafst upp sko og það var alltaf ljóst í okkar huga við okkur langaði líka til að sýna það fordæmi skiluru þú veist það er að gera eitthvað skemmtilegt og taka svo ábyrgð á því sem sagt og eins og ég hef líkt í við þú veist þetta er svolítið eins og kynlíf þú veist það er gaman en svo getur það líka haft ákveðnar afleiðingar sem maður þarf að taka ábyrgð á skiluru það er bara hérna það er svolítið þannig sko og það var alltaf mjög skýrt hjá okkur öllum og okkur langaði líka bara til að sanna það að sko íslenskir listamenn listafólk er ekki eitthvað ábyrgðalausir rugludallar eins og margir virðast halda sko. Verður brandarinn endurtekinn eða er þetta alveg búið? Sko maður á aldrei að segja aldrei Þorkandi ekki sko Töfflokkurinn á eftir að bjóða fram. Töfflokkurinn náttúrulega hefur ekki bjóðið fram en þá. Nei. Og hérna, og ekki hérna búningaflokkurinn, sem allir í búning. Nei. Það er alls konar svona. Ertu til í þetta aftur, Óttar? Nei, alls ekki sko. En maður á aldrei að segja aftur, sko. Nei, þetta var mjög góð afplánun. Ég náttúrulega tók þetta aðeins lengra, fór síðan yfir á þingu og svona og varð kannski meiri pólitíkus. Sko. Einmitt. En hérna, nei, þetta var dálítið einstakt held ég, en já, sjáum bara til. Gott og vel, besta takkir fyrir að rifja upp þessa 10 ára sögu Jón Gnarr og Óttar Proppe, fyrirverandi þingmaður og ráðherra og fyrirverandi borgarstjóri Jón Gnarr. En við segjum þetta gott að þessu sinni verið sæl.